Дорогие друзья, сердечно поздравляю вас с наступающим Новым годом. Пусть этот год принесёт в ваши дома мир, тепло, уверенность в завтрашнем дне. Желаю крепкого здоровья вам и вашим близким, душевного спокойствия, стабильности и благополучия. Пусть все трудности останутся позади, а впереди будут только добрые события, новые возможности и радостные встречи. Пусть Новый год будет светлым, счастливым и по-настоящему хорошим для каждого из нас. Əziz dostlar, sizi qarşıda gələn yeni il münasibətilə səmimi qəlbdən təbrik edirəm. Qoy bu il evlərinizə sülh, istilik və gələcəyə inam gətirsin. Sizə və yaxınlarınıza möhkəm can sağlığı, rahatlıq, sabitlik və firavanlıq arzulayıram. Bütün çətinliklər geridə qalsın və qarşıda yalnız xoş hadisələr, yeni imkanlar və sevincli görüşlər olsun. Yeni il hər biriniz üçün parlaq, xoşbəxt və həqiqətən çox xeyirli olsun. Səlom bə şımə, xosə tolışon. Tojə sor omedə. Ha tojə sor omeədə çəmə təqvim dəyiş biyə. Bəvə omə sor aspi sore. Asp murade, asp orzuy. Ki çiç orzu kardə, bəştə orzuon bırəso. Xıdo bə şımə həmə dorozə umr, xəşə jimon bıdə. Kədə ğəzənon hejo bıqılon, kiyon tat, sufron bərəkətin bıbu. Şımə ıştə kədə həmişə şoyə rujon dəvonon. Tolışi məhaldə bo tojə perəston vəyə rujon vey bıbu. Tojə sor bə şımə həmə xoşbəxtəti, ujən xeyrin bıbu. Tojə soron mubarək.